эфирге сунунар өтөкенен. Қотуғылу үлінге Федеральный университет үлігіттірі немес кампаниятын онына КамАЗ автокиндикатта улахан ұйықтағымасын алары тұрғыдалар. Тыйыстымныға грузовиктар төхет ұлықтағаларын тұрғыту приоритет 2-інші отут кен федеральный бірайеке етінен ұтылар. Мерседес Актрастен маркалақ сетейлі ағымасын алары регионағы оны федеральный солтала соғынан сөйделлер. Үлеті мүгінен хифу, сотпардар оны инженердері сығына бұған салғы тұстақ транспары, қотығу серге оққа қайдақ туғаныр бағар ақтыра. Бұ Германия оңы ғолып грузовиктары сақа сергер басты көтір күту. Аны эпидемиологическая благонина белгинеребин бүтәйек көрдірінен сақа сергер 211 биркеге коронавирус көсетолынна, Джукускайга 130, Алданға 19, Хангаласқа 16, Мирнеге 12 кейгірейді. Онтон мәге Хангаласқа 10 ерінгірігі 11-де түбәлті бәлетінне өсі 19 ұлысқа вирус тарғанна. Намылу ғарғыс автоинспекция үлігіттірі ағы ұтақ онына суал жөрел әспеттер дені акцинан масывай бері беркені ғыдалар. Тебір көлі соппардыра ұрдық бәйтінсі субботы күн ағы ұтақ айхан барын түбәлілер. Рейдаға ұлыстағы респондемы Тұхнюрген Романова салжысты. Арғыны иен баран урулголору алжахаге тиердерин билер өйдюрелери бұрабыланы кехи түбелтелері сопардары түлерттен тақса турар. Бүкіндерге улус кейнигер онын хелеттерге сол бұрабын арғатчылыр үліхеттер мастабай бәрберкені ғыталар. Хомойоғы хен ағы ұтағы амсайын баран урулга кыргыттар оғылар эмиолар олар. Акция сағаланы ғаттан номнуа түет итерік тұрқтақ кехе тұтылында. По вине пьяных водителей в Намском районе произошло 4 дорожно-транспортных происшествий и одно дорожно-транспортное происшествие произошло по вине пьяного пешехода. Всего с начала года в Намском районе задержано 159 пьяных водителей. В отношении 18 водителей возбуждены уголовные дела за повторное управление транспортного средства в состоянии алкогольного опьянения. К большому сожалению, в данное число входят и несовершеннолетние, а также женщины. Сол бұрабылатын бір тұтағы иддебіле әремені баны. Бірі-бірке кемігер бұ бұрабыланы тұтыспата қазда кейі ұстараптанына. Улусқа 10 үйті мүгінен отутағы сол бұғыланы тақсыбыт. Бұлырын 10 кейі әчейіні ұлбыт әбіт боллағына, бұйыл 14 кейі дұрубетін айғыратта. Велосипеднан сылжар бір оға әчейіні ұлбыт. Бұйыл бұғаны қар өліп әтүсті барта, дұдыпы барта, бұл қар түмінен әліпатағысты. Мұран тақсытығар. Сол қалтыранығар, апанды поворотарға түбе, мұран, үйеде ұра дүрінігі барды. Ағы ұтағы иен баран ұрылға олару бұстақ бұғы, сол бұғылана әчейі түрді-түрді болар. Инспектордар акция кемігер бәе бодатын тардынан сылжаларын әтен туран листовкалары түңеттілер. Гайи үлігіттерінен ұтылар масыбай бәрі берке, ұлыс кейінігер әрі болбаққа, нәхелектерге әмие ұтылар. Нүрген Арманова, Индикетик Рашапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Етіні тәңге бүгін транспорт полициятын үлігіттері, оны приставтар Джакускай аэропордығар административны есті әңжіні бұғарар, сәретері тәрәхіне ұттылар. Акция етінен жон есті әқтірін соғын тұта местетігер тұстағы ведомстваларға тақсан мәрбергелі әтілер, оны төлі үркіқтанылар. Операция түмігінен 5 рейс 210 пассажирын бәрбергелі әтілер, 16 кейі есті әғабілініне 2 кейі сол бұрабыладын кеспет ейін төлі. Аммалуғын алтан нехілеген ұлықтауға Александра Тарабукина социалын сөбілің нөңгі бей жылатын тәрінен үлелер. Кені нехілеген яға таңа сұйтырар, естенер онына ұханар жие арыен үлелетер. Тамары Сметанина кепсияға. Аммалуғын алтан нехілеген әлбі қоғылақ еті Александра Тарабукина ұлыс нехілек бір актыбнай ұлыққа қақтақ көрілек ұлықтауға. Ол күрдік 10 сылыстата нехілек жақсаларын түмсетін сылайачытынан үлелен кәлі. Мұныға бұйыл социалын сөбілін көмөтінен Александра ден ұлық жаға қаңытының ұрыр жерен үлелетен сағылата. Прашқа арының дұй жеріктірер онтын. Бастан қаддар мұна ағысы бұды. Там отчет, ең оны маңы, бейтінсі құлай, менде. Оны ұлық көмін өбіт, ұлық күтін жеріктірер. Ол нені топикәріне әлі жеріктіп. Оны пикәріне бүлеттіп үйнеде ұран еге, іспіде, Кейі хастақ еті, конечно, қатар болып бұтыр.
Ол күрдік Александр Иннокентьевна социальный сөбіленгенен көрілігі түбінен икі таңас суер масына, бір таңас күрдар масына, септикунна уйомкахын ылыммыт. Білігін нәхеленне манны кәлен улахан ұрханы яхан нақтаңастарын харчыға суйтарар кақтамыттар. Мантағынан манны өсе естенер ателие онна оханар мастарскай бар. Манны бағылақтар кәлен естенен оханан барықтарын әмесі. Кәлен естенен барыр жонларды кәлен ұсынор стелен барымны керен естенектің өсіп. Мекенерге бұғарыбын, қайылын үйретектім де. Орта мастерскойда бұланы ме онлық. Бәді материалынан кәлен манны халасияға оларынры спокойны оғанын сөп, әмес мұлыста. Онтон улу сүрдінен бұйыл бәйжелатын тәрінеге барыта түрден социальны сөбілен түрілі бет. Манна сүрін әлдебілінен сөбілен түрсәтші самазайны тәйбетер индивидуальный предприниматель болуқта. Манна бұллана сұммата 200 бейін тұхынча бір кеге қабірілер. Мантын білін бұллана оған кеге чағаны предприниматель болу, әтті кеге самазайны тәйкен олығығы өчөкка тұрдылар. Бұқырдық түрі селін олықтақтырыр Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидение это Амма. Республикаға бұлырыңыттан потребительскі кооператив түркі ғолыр бір грамм өлелер. Байыл сүйіз төбелі қотон тұтығар 14 грамм білдерілі біде. Балартан 5 грамм үйе білі ұлуға көйбіта ұлысқа мейгіне елегер сайлық кооператив сүйіз төбеға ден саңа қотонар енді. Толыру қачылыла ғанығы материалтын тұлы бұт ұлахан қотонға сүйіздерін көрін ағалан. Толыру үлілен сағалатылар. Қотону бас білетші Василий Павлов түнші 214 сүйіздерін жекіргеннен көрін қарайын олырыр. Сотыру үлеттерелар бұланнақ. Үрілі ғалдыға Саха Республикетін ты қағайыстыватын министре Александр Атласов күтінді. 6-15 метр ұғында 9 метр кәдетті. 10-тон бұған 5 метр де ұнақ кені бұл 100 төбе қоды. 10-тон мұнда гаражта 10 метр де гараж мұнда желі. Мұнда бұл ғысты өсті болды ақтуалет тағы. 6-15 төбелі ақпен. Әбиесі ұлығым, мұқатамын долырақтың әді бір. Усалтын әдер ұшыталары түмсі үйілдер ханғыранын ұлан үйері қастыфтың тұпсарыға тұғыламыз бұрайығын олыққа келдірер. Бұрайы кетінен ұлыс әдер ұшыталарығар үкі түхімәқті әқ конкурс тәрейелер, бастығы кәрдеске сүйіз түрдің ағыс ұшытал күттібіда кенілерден 6-10 ғуя ұшыталы ұлан аны бүгін екіз түхімәққа керісті. Әдер ұшыталар сүбәдерін қолбан үйері қастыфтың қайдақ тұпсара біттен көрулерін үлләнілер. Кенілер бара ұлыс көқтіктерінен бәлемнінен көрутүңге әкелдіктер. Мы учителей предметников, либо таник бельре, КТПО оставлар, разработка оставлар, календарный график оставлар. Вон оно у Инстаграма киренер, бельре о графике на кирене юрителлер. Любой, а то бельре тематика на юрителлер. Любой урок формата любой бельре на усмотрение барар. Кайбут хаманда, он на тон призер дар. Упсай, ус хаманда балар балади, ус хаманда тон Татарстан, республика тагар, он на Санкт-Петербург. Образовательная стажировка и кинер был киселлер. Ага, эдер ушлалар сүрдәх, бейха түм сүрдәх пей. Бүгін дойдуға тұғы қайыстыва түмлехетін күне ол черчетінен Чурапчылуғығар атыр ген жарбанғыда болла. Сейілі ұстар бөлі ақпы сюжетін көрім. Чурапчылуға республика бір бөдің тұғы қайыстывадынан жартынар ұлыс болар. Ол күрдік ұлыс 10 әттен әлегер ағыз күру ұчастықтарығар, тұңчытта тақса кәті қа 314 бағаны қайыстыва 11 сылғы ететінен жартынар кооператив бар. Сыллата ұйтылар едіғе 2 тұңчы сөбе бір аты әрген жарманғыда бұйыл үгес күрдік ұйтылынна. Манны арас нәлегтен бағаны қайыстывалар, кәті қайыстывалар, етенне чағаны жон күттіңілілар. Атыға хевінне тағалды бұд, онна сөйеті құрығыз ағалды бұд. Әддіқ, атыға тұпынен пашты аңарыттан ордуы барды. Үнаттан 5 мәхақ ұнағата, онна ойоға сөтті 4 мәхақ бей ұндық беді бұд. Хевінне тәме 4 мәхақ бей ұндық. Аттан основны сөйі итті бұд ұнағатты. Онна тұқ. Құлғылақ бұд ең тұн, әвінені меттін бәуі көрін үйті бұд. Ұлыс жонғы сәргеға сыспай селіғанын құрғыр мұстағынан әмі сәттіғанын білдір. Жарбанға күхіңі қағағы білімдерге тұста қағатылан, олықтоқ жан үйірі көті сәрген ұлла. Бұ жарбанға күлі ғыдем асарағы бар. Бұлғыңы таң сұйына хинарий үрдәбі күрдік. Әт арағы бар.
Мин бәйем туартылым, убахай хәлым, убахай тәлым. Ага, тәһәп курдык яна һәбәт якка. Бу курдык тәҗәнә сыл тахсар әттәрин астарын булунан уһын тынлылар гәбәләненән күз уахланалар. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Саха Телевидениета, Чурапчы. Сахасырын Национальная библиотекатын медиа кейіне дойду библиотекаларын бастың пресс-луспатнан аттанна. Кайыл ақтыр библиотеки продвижение ден конкурс түмігінен бұғардылар. Бастың үлелі ақ пресс-луспа боларға ағачылары күтті күрук алтығар, арас толқую сананы тейіне олоқа келдерен күрақтыры конкурстары ұтархамандан адыдын. Үлеттір әділілер. Бо конкурска тенчеттан тахса заявка кирбите алкурдук дойду үрдүнен биги үлебит үрдүктүк саналмыттан олус үрдүбит онна долгуйдубут Саха Республикатын Национальный библиотекатын медиа кине ики тенче 19 салаха пресс службаттан сагалан үлетин сагалан же бу ики тенче хөбү бир халдакка медиа кин болон улатан арас проекттернен үлелен агачыларын кытта бу арас мероприятиялары окурдук агачылар интерестерин өрө тутан бу кинлери кытта постоянно Мәлджетін бұл контакқа ғыджырыттан ол күрдік, ол үлі түмінгі көхінеден бігі бәлет еқпетін бағыра бұд. Үрдәғін ден әпетнестақ конкурсқа күтілі бұдыттан, бұл оны ғайбы бұдыттан ағачылар бұдығар бастығы өтшарат мақтан еқпетін бағыра бұд. Онтон Юнер Көліні театра Хотугунар отырына мұқтаруғар олығыран тұрбұд жол таға спектакілін мөлтіқтік көрір олығырға тифла комментарийда көрдіруға. Театр социальный қабанда бұра егін көрбеттір республикатаға библиотекаларын күтті күттіған тұрырда. Спектакіл темегер тифла комментатор сыынаға болы тұрыр көстіңі жаруайдар тас көріңнерін таңастырын саптарын, декорациялы рейтін барғын ағаяқ тылынан бұғарын етектеғ. Жол таға спектакіл бүгін сарсын кеғе 5 жастын Юнер Көліні театрғар болар. Бірегі біблейтека ұдбағачы өлі әліспіте, мәнна бұйті флотылбас оңығыта ұйтын ордық барда. Тоға дейтіққа бір дағаны ұлқан солталақ түгені көтіп бәққа видео сұрылдуыны көрен оларын, қасында дағаны ұнчыды көрен оларын сөпті тұллары бұлан чөпчі арыя хататы бұд. Бұл барысты спектакл күрдік барар, мәлтіқтік онына көрбет жон көрер оғылары кітті тәңге оларын көріқтерін, істеқтерін сөп. Наушник нөңген барар бұл специалінай аппаратура. Андай дұтағы WorldSkills чемпионат призері Степан Кириллин Жокулскайға бәйе Миннегес ағын астыр студиядан арында. Қаңала сұлғыттан түрітті ағма астар ұсқолығы олорын ұстуджонлары онына бағалағы жону арас Миннегес ағастырға өретеғі. Кене анал курстара барта WorldSkills ердебілінен барыға. Степан білеген ұстуджонлары националынай онына андай дұтағы WorldSkills чемпионатығар мастер эксперт бұғыдынан бәлемнер. Оны ағын бейтін мастерстыбатын опытын жонғын ерер бағаттан аналы студиядан арынна. Мал сал атылы харыгар, джеулар сарыгар, Ильдархан Гранын тұхаммыд, әбейтін бейтін үбін ұқпұд. Сонымыт етінлік, көрсі өққа дейрі.